Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Sobat Klasik, kembali lagi dengan saya di channel Galeri Klasik Nusantara. Sobat Klasik, pada hari ini saya akan kembali lagi menemani Sobat Klasik untuk membahas mengenai isi dari manuskrip yang saya miliki, ya. Ada beberapa manuskrip yang baru saja saya dapatkan, dan salah satunya yang ada di hadapan saya ini. Nah, ini baru saya dapatkan beberapa hari yang lalu, dan saya akan coba mengulas dan memberikan informasi kepada sobat klasik semua, kira-kira isi dari naskah yang baru saya temukan ini tentang apa. Nah, semoga nanti bisa memberikan manfaat untuk sobat klasik untuk menambah pengetahuan mengenai isi dari manuskrip-manuskrip atau peninggalan-peninggalan teks pada masa lalu, seperti itu. Nah, manuskrip ini kalau dilihat secara sekilas, ya sobat klasik bisa lihat secara sekilas, itu sampulnya memang sudah nggak ada. Dan ini saya selamatkan dari salah satu ahli waris dari manuskrip tersebut, dan alhamdulillah menghibahkan kepada saya untuk merawat dan juga mengkaji ulang, atau ya dipelajari lagi lah isinya, apakah masih ada relevansi dengan pengetahuan atau bisa diaplikasikan, dipraktekkan di era sekarang atau tidak. Nah, dari hasil bacaan sekilas saya mengenai isi dari teks dalam manuskrip ini, nah ada beberapa hal yang menurut saya masih relevan untuk digunakan atau dipraktekkan di era sekarang. Nah, dan itu memang ya banyak manuskrip-manuskrip pada masa lalu yang ketika dibaca, ketika lihat dari fisiknya ya hanya sekedar buku atau kitab kuno, ya kitab lawas seperti itu. Akan tapi kalau sobat klasik menyadari bahwa di dalam kitab-kitab tersebut isinya bisa jadi ada beberapa hal yang masih sangat relevan yang bisa kita praktekkan di era sekarang, dan itu tidak ditemukan di kitab-kitab atau buku-buku di saat ini, seperti itu. Nah, itulah keunggulan ya atau keistimewaan dari manuskrip atau membahas mengenai naskah-naskah kuno. Oke, naskah ini naskah yang tipis ya. Nah, saya sebut tipis karena memang hanya ada beberapa lembar. Kalau dilihat ada ya sekitar 15 sampai 20 lembar lah manuskrip ini. Ini manuskripnya juga kecil ya bentuknya, enggak besar, tidak seukuran buku tulis seperti pada umumnya. Nah, manuskrip ini berisi mengenai beberapa penyembuhan, obat-obat untuk menyembuhkan beberapa penyakit yang sangat mungkin itu menjadi suatu tradisi yang digunakan pada masa lalu ketika mengobati beberapa penyakit. Nah, dan ini semoga masih relevan dan bisa dipraktekkan ya, agar ketika sakit tidak hanya berobat ke dokter. Nah, bisa jadi alternatifnya dari beberapa bahan alami yang ada di sekitar, dan itu dibahas dalam manuskrip ini. Nah, saya akan membahas satu persatu beberapa pengobatan yang disampaikan oleh manuskrip yang ada di hadapan saya ini. Nah, mengenai identitasnya, kalau berbicara mengenai manuskrip seharusnya mengetahui identitas dari manuskripnya, akan tapi saya tidak menemukan identitas dari penulis atau pengarang dari manuskrip ini. Yang saya temukan yaitu dari pemilik sebelum saya, yaitu manuskrip ini ditemukan di wilayah Kediri ya, dan memang Kediri itu salah satu wilayah yang masih banyak manuskrip-manuskrip yang tercecer di tangan-tangan para ahli waris, seperti itu. Nah, langsung aja ke isinya. Isinya yang pertama itu ada beberapa ilustrasi ya. Nah, ini bisa sobat klasik lihat ada beberapa ilustrasi. Di situ saya belum bisa memaknai makna dari ilustrasi itu karena ini tidak ada satupun kata, ilustrasinya hanya bentuk bulat dan garis-garis seperti itu, sehingga saya belum bisa menjelaskan mengenai makna dari ilustrasi ini. Nah, akan tapi secara teks tulisannya pada bahasan yang pertama, naskah atau manuskrip ini menjelaskan mengenai
pengobatan untuk orang yang sakit asma. Nah, ketika ada orang yang mempunyai penyakit asma, alternatif pengobatannya yaitu ada beberapa bahan yang bisa digunakan, yang ditemukan, yang dapat ditemukan di sekeliling atau di sekitar Sobat Klasik seperti itu. Nah, salah satunya yang pertama adalah daun bawang. Ya, daun bawang di sini dijelaskan itu beserta akarnya, beserta dengan akar. Sobat Klasik, saya akan menjelaskan langsung dengan bahasa yang mudah dipahami oleh Sobat Klasik ya, sehingga saya secara otomatis akan mentranslate-nya. Jika itu menggunakan bahasa Jawa yang agak sulit dipahami oleh Sobat Klasik, saya akan menjelaskan dalam bahasa Indonesia atau bahasa yang familiar untuk Sobat Klasik semua, atau bahasa yang ada di era sekarang. Karena ya itu resikonya adalah manuskrip itu banyak bahasa-bahasa yang ada beberapa yang tidak familiar atau sudah tidak digunakan lagi di era sekarang. Nah, yang pertama tadi daun bawang beserta akarnya sebanyak 3 buah. Cari daun bawang yang masih ada akarnya 3 buah, ambil aja 3 buah. Nah, kemudian juga daun secang ini 5 lembar. Daun secang ada 5 lembar, kemudian juga ada widara putih. Nah, widara putih ini juga 5 lembar. Nah, kemudian kayu manis. Nah, kayu manis ini ya yang biasanya dibuat untuk minuman atau bahkan makanan juga biasanya ada yang menggunakan kayu manis untuk memberikan aroma sedapnya seperti itu. Nah, kayu manis ini ambil 1 ruas jari kayu manis, kemudian adas secukupnya aja, dikira-kira saja. Kemudian pulau sari juga. Pulau sari ini sepanjang ya 1 jari sama 1 ruas jari juga. Dan bawang merah. Ya, kalau tadi daun bawang, kalau ini bawangnya, bawang merah sebanyak 3 butir. Nah, bawangnya ini ditumbuk. Naskah ini menjelaskan bahwa bawangnya itu ditumbuk, bawang merah tadi yang sebanyak 3 butir itu ditumbuk. Nah, ternyata sebelum ditumbuk ini ada sedikit penjelasan bahwa dibakar dulu. Setelah dibakar lalu baru ditumbuk. Nah, kemudian dicampur dengan jeruk nipis. Nah, ambil 1 jeruk ya. 1 jeruk diiris atau dibagi 4 ya. Diiris dibagi menjadi 4 bagian. Nah, dari semua bahan tadi kemudian dikukus. Nah, kalau setelah selesai dikukus dan matang, nah barulah ditambahkan dengan air. Campuran dari kesemuanya tadi ditambahkan dengan air dan diperas. Nah, dari hasil perasan itulah yang insya Allah ketika diminum oleh orang yang sedang sakit asma bisa menyembuhkan penyakit tersebut. Nah, itu obat tradisional ya yang disampaikan oleh manuskrip ini, yang tidak mengandalkan dokter tapi mengandalkan bahan-bahan yang ada di sekitar untuk mengobati penyakit asma. Itu yang pertama. Yang kedua yaitu untuk mengobati orang yang sakit batuk. Nah, batuk yang masih sering banyak ini ya dialami oleh orang sampai sekarang juga ya, penyakit batuk ini merupakan penyakit yang sangat familiar. Banyak sekali orang imunnya turun bisa batuk-batuk, orang yang terkena polusi bisa batuk-batuk. Nah, kalau sudah sampai batuknya itu parah tidak berhenti-berhenti, nah ada alternatif yang mungkin bisa digunakan yang dijelaskan oleh naskah atau manuskrip ini. Yang pertama bahan yang digunakan adalah kayu manis. Nah, tadi sama seperti sakit mat juga menggunakan kayu manis. Ini juga pakai kayu manis 1 ruas jari. Kemudian juga cengkeh ya, Sobat Klasik pasti tahu juga cengkeh itu masih banyak di era sekarang masih mudah untuk ditemukan cengkeh 1 butir saja. Kemudian gula batu. Nah, gula batu pakai gula batu secukupnya, sesuai takaran selera orang yang membuat itu. Nah, dari 3 bahan itu direbus jadi 1. Sama prosedurnya sama kayak tadi, yaitu setelah direbus saringlah airnya dan diminum. Nah,
itu berfungsi untuk mengobati orang yang sakit batuk. Itu yang kedua. Yang ketiga adalah orang yang sakit pinggang. Nah, ini orang biasanya capek-capek terus pinggangnya sakit, atau kadang juga kekurangan air ya, punggung bahkan sampai pinggang itu juga kadang terasa pegal dan capek. Nah, ada beberapa pengobatan ada beberapa bahan yang bisa digunakan untuk mengobati orang yang sakit pinggang ini. Nah, yang pertama adalah kunyit. Nah, kunyit 3 iris, kemudian jeruk nipis ya, kunyit, jeruk nipis satu saja, jeruk itu satu aja, kemudian juga asam kawak. Nah, ini orang Jawa pasti sangat familiar juga, asam kawak juga masih bisa ditemukan, asam kawak sebanyak 7 ya. Kemudian biji sawi. Nah, ini yang harus mencari biji sawi di toko-toko pertanian atau orang-orang yang bertani tanaman sawi, ini bisa ditemukan biji sawi. Kemudian daun iler, daun yang kayak molor itu ya. Nah, itu ambil 3 lembar saja. Nah, dari semua bahan itu ya dicampurkan jadi satu, direbus, sama prosesnya itu sama. Yang dicari atau diambil adalah air perasan dari campuran semua bahan itu, dan diminumkan secara rutin sampai sakit pinggangnya hilang. Nah, itu ada 3 pengobatan yang bisa digunakan, yang bisa diadopsi atau bisa coba dipraktekkan ya, jika Sobat Klasik mengalami sakit ma atau sakit batuk dan juga sakit pinggang. Oke, itu informasi awal yang bisa saya sampaikan dari manuskrip atau naskah ini. Semoga memberikan manfaat untuk Sobat Klasik. Ketemu lagi nanti dengan saya di video selanjutnya. Insya Allah masih membahas dengan satu naskah ini karena belum selesai ya, tadi masih hanya 3 pembahasan. Oke, semoga memberikan manfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.